years. Grabe. Ano man ang imo nga reflection? Ano nga siling mo nga nakalapot sa 2 years? Hindi, grabe ang kalibay ko. Hindi ko kapatigan ng 2 years na ang TLS. Kaga, daw, ginaparan ako ko BFF na kalagaan ni Lord, magarawag ining atong nga show. Kag ba siling naton, lain gid kung ang isa ka show, ginahimo mo out of love, Out of love. and out of fun. Yes, diba? yes. Kag I'm sure matamo man kita sa natagtog ng mga kabuhi. Damo pa ta siguro kabay pa nga napalipay. Oo. Kag damo pa ta na-inspire. Kag, of course, damo kung kita pasalamatan. Kaya kung wala man sa ila tanan. Okay. So sa aton diri nga moments with Lai, and don't get pasalamatan naton, ini naton nga mga dapat pasalamatan BFF. Yes, atong mga sponsors, atong nga mga subscribers, Yes. kag ang atong mga followers. Kag of course ang mga tao nga nag-allow sa aton na mag-ibahin man sa ila sa mga kabuhi, naghatag sa ila nga istorya sa aton. Kag ikaw BFF, would like to thank you for your patience. Me too. I'd like to thank you because without your support, hindi ko man malambot siguro BFF. Kaya ikaw hindi ang the brainstorming sa tanan. Kung ginaabot si BFF, okay lang, no? Ay, kaya kilala ka na kanin sa ulo ka sa tiil. Mga pinalanggaon gyapon maski mag-inaw. BFF, thank you so much for the patience. And sa ating pagdugay, napapatigayan natin yung matlawin sa 2 years ang TLS Plus. Kaga kuya, I want to thank you also and thank God to you because ikaw widya na nawag sa ako na i-partner mo ako sa diri nga show ini. Kag wala di ko na ginudsod because it brought me so much joy. Kag na-inspire ako. Kag I got to meet a lot of wonderful people along the way because of the show. So, thank you so much, Team Pin, ang mga gwapa na kamarang woman, All around. and of course, Resty. Resting, yes, ika resting ang Thank palang you so sa much. anak-anak katagin na yan. Thank you so much for being part of our show. Oh. So, thank you sa tanan na nag-palangga sa TLS. Kagabay pa more to come. More interesting episodes sa amon pagbalik sa pagpadulong namon sa ikatatlo naman sa TLS Plus. Inyong lagat Leilani Salma. Pagilis daw ka ni sa Nag-aadla sa inyo to join us again dili lamang sa TLS Plus!